Quelques mois après le lancement de la Clio 4 berline, c'est au tour du break appelé Estate de voir le jour. Ce dernier est plus long de 20 cm par rapport à la berline pour atteindre 4,27 m de long. Avec sa ligne de pavillon fuyante, Renault a tenté de rendre ce break plus sexy que ses concurrents, à savoir les Ibiza ST ou Fabia Combi. Notre version d'essai est une DCI 90 en finition dynamique. À l'avant, on retrouve la planche de bord de la berline, toujours décevante et d'un aspect cheap malgré du noir laqué censé apporter une touche de chic. La nouveauté vient du système Airlink qui apporte en plus du GPS et du Bluetooth la possibilité d'installer plusieurs applications dont Coyote. Le système est réactif, assez agréable et dispose de sa propre carte SIM indépendante de votre téléphone. Au volant, il n'y a que peu de différence entre la berline et le break. Les suspensions arrière affermies de 10% sur le break en prévision de charges lourdes rendent la voiture un peu plus raide. La voiture est toujours assez dynamique et agréable côté châssis. Le moteur manque de discrétion en accélération puis baisse la voie à vitesse constante. Sans brio, les reprises sont malgré tout suffisantes. À l'arrière, l'empattement étant identique entre la berline et le break, les passagers disposent du même espace aux jambes. En revanche, ils ont droit à 15 mm de plus en garde au toit. Un adulte de 1,80 m ne touche pas le plafond. On note l'arrivée des vitres arrière électriques, pour l'instant indisponibles sur la berline. Les passagers ont à leur disposition des bacs de portière et des aumônières. Important sur un break, le coffre atteint ici 443 décimètres cubes selon Renault, soit presque 50% de plus que la berline. C'est un peu plus que les 430 décimètres cubes officiels de l'Ibiza ST, mais moins que les 505 de la Fabia Combi. Le seuil de chargement est bas et le plancher modulable en hauteur. La banquette rabattue dégage un plancher plat. Le siège passager avant peut également se rabattre dès l'entrée de gamme. Par rapport à l'ancienne Clio Estate, la nouvelle ne gagne quasiment rien en volume de chargement. En revanche, elle se veut plus agréable à l'œil et plus dynamique. Notre modèle s'affiche à 20 500 €, soit 600 de plus que la berline. Un supplément normal pour un break à ce niveau de gamme, mais qui laisse cette Clio Estate plus chère que la concurrence, même si elle s'avère bien équipée.